Naliki ajoki ntae matapal ilarrabali amu meeta tipat. Maibung'ata maretoki wananchi lenaduo nchukin amu miatata maslahi yoyote nanu zaidi enaduo nchukin. Kishipa naleng, eshomo ele sirua sidai naleng, naa osirua ele loo nkera, osirua ele loo nkera naatumurataki neshomo esidai. Oldonyo Media, habari karibu nawe. Mila na maadili ya Kimaasai yaenziwa Simanjiro katika sherehe ya kuingiza vijana jando, sherehe iliyofanyika katika kijiji cha Nadonjokin kata ya Komolo katika boma la Ngibioto Mama Sita, huku viongozi na wananchi wakishiriki kwa lengo la kuendeleza mila, desturi na maadili kwa vijana. Mgeni rasmi katika sherehe hiyo ni mwenyekiti wa kijiji cha Nadonjokin Matayo Potari, ambapo amewataka wazazi na walezi kuendelea kuwalea vijana katika misingi ya heshima, maadili na utamaduni wa jamii, hususani kwa vijana walioingizwa jando maarufu kama Nimegoliki. Naye diwani wa kata ya Komolo Mheshimiwa Saningo Kipone Somi maarufu kama daktari wa mipaka amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani, mshikamano na ushirikiano kwa maendeleo ya kijiji na kata kwa ujumla. Kwa niaba ya boma la Ngibioto, Zefania Ngibioto amewashukuru viongozi na wananchi waliohudhuria hafla hiyo, akieleza kuwa ushirikiano wao umeongeza heshima na kuimarisha umoja wa jamii. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe. Ore taa enkarna naipoti aajo Matayo Potari, olmwenyekiti lenkijiji e Nadonjukin. Kake ore tena olong nara olmgeni rasmi lele sirua naa nang'asiata aitau ashe, ajoki ashe loopeny ena ang tenkaraki enkanyit sapuk oleng naishoo metaa olomoni lele sirua. Ashe naleng tenkaraki ele sirua obanji lekitang'arakinete pookin neshomo esidai. Eya nang'asiata ajo teniaba ena olong kishipa naleng, eshomo ele sirua sidai naleng, naa osirua ele loo nkera, osirua ele loo nkera naatumurataki neshomo esidai. Ajoki ele marei laishoo ena anyit, ajoki hongereni naleng tenkaraki ele sirua metamayiana intae Enkai, nishoo ake intae too nkulie olong'i osirua lijo ele metaa nchoo emayian intae naleng. Ore irkijanani kulo laatamayianaki tena olong eya ena ng'asiata ajo ore lelo kijanani ketupukutuo taata tiatua matejo hatua najoitoi ene keraisho etaa taata sininche ikenya aajo iltung'anak kituak nekijo ore ntokitin nikijoki metonyorra enkisuma nenyorru intoiwuo enye. Najo ashe olorika lenkiji e Nadonjukin, najo ashe tele papa lena ang, najo ashe tolosho le Simanjiro oetuo ena ang osirua. Kwa hiyo entooshoki ate Enkai. Ore sii enkae esipa toi sidai taa enchipai te supukuu oltung'ani. Ajo apa nanu ajo apa aosh marufuku ena toki nakweti aajo tuuru amu itoning'o sii ajo atejo apa nejia. Kake metii oltung'ani odupa atipika enkang orrok aji mamlaka. Kwa hiyo ore tenchipai inyi entooshoki ate Enkai. Naliki ajoki intae matapal ilarrabali amu meeta tipat. Maibung'ata maretoki wananchi lenaduo nchukin amu miatata maslahi yoyote nanu zaidi enaduo nchukin. Nemiatata maslahi telikae zaidi enyoo? Enaduo nchukin. Ore entoki niasiyasa maibung'ata tenemeloito esidai entolikioki toi, tenemeloito olekiliang'a, tenemeloito olikae entoliki inkera inyi entiaki ipoitoto tentorroni niyiololo taa sii ajo meeta kuna kosiani guarantee. Keeta toi? Ore Maasai pii nihori haki. Nadonjukin hoi. Nikaja nihori haki. Metaa ore nanu ara ile nkihomi nara kakajo itarikito nkabilaitin 120 natii enkati e Komolo. Naitenda haki tine nehau Enkai maitendaki. Kwa hiyo Irmaasai aretoki kwa usawa. Nadonjukin hoye. Ore naa naipaajo tentoohoki kaliki Enkai olorika le halmashauri kitejo kai kinko piitau Irmaasai olarrabal otii atua Irmaasai. Amaa olarrabal namba moja mee enkulukuoni? Enaa meenye? Etejo naa ng'ole kaleyia baraza lekindipa mitokini aara amu ore enjung'o erikore natii Simanjiro nalulung'a naa idipaki apa Simanjiro mekiino naa enekiino naa musana. Mee nejia etiu? Kake tenetii marekebisho oonkijijini metii oltung'ani melaakini iltung'anak. Kekining'itoto? Ore iltung'anak lemeeta olarrabal ilo alaaki? Ya. Kake kitejo iiting olarrabal nikiasishore ramani e 91 natoiwuo enkata naiteruaki metaa ore ina naa kauli mbiu e serkali e wilaya e Simanjiro nairiu atejo tene metaa migili aara amu ina ramani itumia Simanjiro nekiimie baraza loodiwanini nekiriu aajo ore wii yoyote nagira iltung'anak aata masilahi enkulukuoni nikindurraki ildiwanini pookin. Nikindurraki nyoo? Ildiwanini pookin. Kwa hiyo entaa uhuru Irmaasai le Simanjiro amu ore orbungei lekiata nitoning'o ajo etejo maata urafiki walainosak lenkulukuoni. Mee nejia etiu? Metaa tenekinepu lolo teneking'arie kina mekinap. Kwa majina naitwa Zefania Ngibieto, ni mojawapo ya familia ya sherehe hii ya kubariki au kupeleka vijana jando, na tunashukuru Mungu tumeweza tukamaliza salama. Tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki waliofika kwenye sherehe hii, na tunashukuru Mungu kila mtu amepata maji kwenye sherehe hii na amepata chakula, kila mtu amefurahi. Ni kakaangu aliweza fanya sherehe siku ya leo tukamaliza salama. Kwa kweli rika la Megoliki, mimi kitu cha kwanza naweza nikasema wawe na heshima, kitu cha kwanza, na kujua Mungu. Cha kwanza kwenye hii dunia, ukitaka kufanikiwa ujue jinsi unapomtumikia Mungu wako. Kwa majina naitwa Joseph Laiza, ni mkazi wa kijiji cha Nadonchukin, ila anaishi katika kitongoji cha Nombigito ambayo ni moja ya vitongoji inayounda kijiji cha Nadonchukin, na tumekuja tuko kwenye sherehe ya kuingiza vijana jando. Hii boma ambayo ina sherehe ni ya rafiki yetu, pia ni jirani, ambayo anaenzi utamaduni ya mila ya Maa, ambayo ukijaribu kufikiria kipindi cha enzi cha nyuma, watu wanajitahidi sana kupoteza ile utamaduni yetu ya jamii ya wafugaji, ambayo haikubaliki kwa sababu sisi kama jamii ya Maa tuna utamaduni wetu ambayo inaingiza mafunzo kwa rika, na kisha toka nje ile rika itakuwa hujui utamaduni wenu. Kwa mfano kama mimi hapa ni rika la Okorianga, ambaye sisi tumeshakuwa wazee, tunawapokea wadogo zetu ni Manyangulo, ambayo ukilinganisha na kipindi ambacho sisi tulikuwa vijana, vipo vitu vingi sana ambayo watu wanatakiwa wajifunze ya kimila, ambayo haiwezekani hata kidogo kuacha. Kwa mfano hii boma tuko kwenye sherehe ya kuingiza watoto jando, na kishaingiza jando ina maana unakuwa mtu mzima, unaachana na mambo ya kitoto, unaelekea kwa utu uzima. Yale ya kitoto unatakiwa uenzi kwa wale waliokutangulia, kwa maana bado hii mila inaheshimika sana na inatakiwa iheshimike nchini kwetu na hata bara la Afrika inatakiwa iheshimiwe, na kamwe hatutakuwa tayari kuacha hii mila. Tunajifunza, wadogo zetu wanatakiwa wajifunze mengi sana ya kipindi cha nyuma, kwa sababu ni mila ambayo nataka tuienzi. na wao waenzi, na hata wanaokuja na wao waenzi. Ni mila ambayo inaheshimika barani Afrika, na ukijaribu kuangalia mataifa mengine wanajua kutafuta ile utamaduni ambayo jamii ya Maa wanaenzi.